Եկեղեցին հայկական ծննդավայրն է հոգւոյս, ինչպէս քարայր մ'ընդարձակ, պարզ ու խորունկ, մութ ու լոյս։ Իր գաւիթովն հիւրընկալ, իր լայն բեմով ու հեռուն կանգնած իր լուռ խորանով, որ կարծես նաւ մ'է ծփուն։ Եկեղեցին հայկական ես աչքս գոց կը տեսնեմ ու կը շնչեմ, կը լսեմ, իր Յիսուսով մանկադէմ, իր սեղանէն մխացող քուլա քուլա խունկերով եւ իր պատերը ցնցող աղօթքներով ալեխռով։ Եկեղեցին հայկական բարձր բերդն է հաւատքին իմ պապերուս, որ զայն հողէն քար առ քար հանեցին ու երկինքէն իջուցին զայն, ցօղ առ ցօղ, ամպ առ ամպ, ու թաղուեցան անոր մէջ հանդարտութեամբ, հեզութեամբ։ Եկեղեցին հայկական մեծ վարագոյր մ'է բանուած, որուն ետեւ սկիհին մէջ կ'իջնէ ինքը Աստուած, որուն առջեւ գլխահակ կու գայ իմ ազգս ամբողջ հաղորդուիլ անցեալին, հաց ու գինիով կենսառողջ։ Եկեղեցին հայկական ծովուն դիմաց ալեկոծ, նաւահանգիստ մ'է խաղաղ, ցուրտ գիշերին, հուր եւ բոց, ու տօթակէզ ցերեկին անտառ մըն է ստուերոտ, ուր շուշաններ կը ծաղկին Շարականի գետին մօտ։ Եկեղեցին հայկական մէն մի քարի տակ գետնի դէպի երկինք բարձրացող գաղտնի ճամբայ մը ունի։ Եկեղեցին հայկական հայ հոգիին եւ մարմնոյն զրահանդերձն է փայլուն, մինչ իր խաչերն են դաշոյն եւ զանգակներն են բոմբոյն եւ երգն է միշտ յաղթութիւն։